Noj qab nyob zoo txog ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws, hmo no yuav los hais txog ib txoj neej neeg los ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Puag thaum ub peb Hmoob los ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb Hmoob sib yuav tshiab tshiab xwb los thaum ntawd Hmoob tseem tsawg tsawg thiab. Thaum sib yuav tshiab tshiab los yus twb yuav mus nyob yus ob leeg xwb, yus twb tsis nrog niam pog txiv yawg nyob, twb tsis nrog neej nrog tsav nyob, yus yuav mus nyob yus ob leeg twm zeej twm cuab. Txawm muaj ib nkawm me niam txiv, nkawd sib yuav tau tshiab tshiab, nkawd cia li mus nyob nkawd lawm tiag. Nkawd mus nyob tau ib xyoos, nkawd txawm yug tau ib tug me tub. Nkawd tus me tub no nws muaj li ob lub xyoos, txawj txawj hais lus, muab nkawd hu niam hu txiv txhua hnub txhua hmo. Nkawd tus me nyuam tub no txawm cia li mob tsuag tsuag, ces tus me nyuam txawm cia li tuag lawm lauj. Tus me nyuam txawm cia li tuag lawm ces nkawd khub niam txiv no quaj quaj tus me nyuam txhua hnub txhua hmo. Ua li cas muaj ib hnub tus niam ua paj ntaub ntawm qhov rooj, tus txiv txawm nrog tus niam zaum ntawd zov zov cov niag xyoob yuav fiab lev. Peb Hmoob mas lub ntuj thaum ub peb Hmoob yeej tsis muaj dab tsi ziab nplej los yog ntaus nplej li, mus txiav cov xyoob loj loj coj los phua tej daim ncau loj loj zoo zoo nkauj coj los fiab tej daim lev xwb, coj los ziab nplej thiab ntaus nplej xwb. Ces leej txiv tseem zov zov cov xyoob yuav ua fiab lev, ho leej niam ua paj ntaub ua cas pom tav su nrig tus me nyuam khiav khiav tom kev los. Niam thiab txiv, neb quaj quaj neb nrhiav nrhiav kuv, kuv rov qab los nrog neb nyob. Nkawd ntsia dheev yog nkawd tus me nyuam tub khiav khiav los tiag. Nkawd niam zoo zoo siab tshaj plaws, muab qaib muab npua los hu plig, zoo siab luag ntxhi hais tias nkawd tus me nyuam los nrog nkawd nyob. Los nrog nkawd nyob, nkawd kuj tsis pom muaj dab tsi txawv txav thiab. Nkawd kuj zoo siab hais tias yog nkawd tus me nyuam, tab sis tus me nyuam ntawd twb tsis yog nkawd tus, nkawd tus yeej tuag tiag tiag lawm. Tus los ntawd yog ib tug dab xwb, nws yog ib tug dab tsov xwb, tab sis nkawd quaj quaj hu hu nkawd tus me nyuam ces niag dab hnov, ces dab cia txia uas nkawd tus me nyuam los xwb. Los nrog nkawd nyob ces ua cas muaj ib hnub tus txiv tias, Koj niam, ua teb sab sab li, hnub no peb tsis mus teb peb nyob. Niam tias, Ua li los mas koj txiv, hnub no tsis mus teb nyob los nyob los mas. Lub caij ntawd yog caij ntuj nag, xya hnub xya hmo nag. Ces tus txiv tseem mus pw saum txaj qhua, noj tshais tag tus txiv cia mus pw lawm sab sab. Leej niam mus nqa paj ntaub mus ua nraum mos kaum lawm, cas tsis hnov tus me nyuam hais lus thiab ua suab sab hauv tsev tuaj li ne. Leej niam txawm khoov kiag los xauj tsev, Ntuj, niag me nyuam es mus zaum rawv ntawm niag txiv ob txhais kav hlaub, niag txiv mus ua teb yoov tom tom, leej txiv kav hlaub ua kev txhab, niag me nyuam muab cov koj pob kev txhab nti noj tag, ntshav ntws tsawg kab mas yaim tag du lug. Ntshav txias los nws yeej muab yaim du lug, leej txiv twb tsis hnov li. Leej niam ntshai tas zog ces leej niam txawm cia zaum twj ywm nraum zoov. Ib pliag niag txiv kuj sawv los, niag txiv tias, Koj niam, tav su lawm los ua su peb noj tso, tso paj ntaub cia. Leej niam tias, Ua li mas koj txiv. Niag niam thiaj muab paj ntaub tso plhuav cia, niag niam txawm mus ua su rau lawv noj. Ua su rau noj tag ces niag me nyuam dab ho mus tsaug zog lawm, ces niag txiv ho tuaj rov qab tuaj zov ncau yuav fiab lev. Cov xyoob fiab lev no mas zov tsheej xyoo thiaj fiab tau ib daim lev. Ces niag txiv hnub twg khoom kiag ces yeej phua cov xyoob ntawd coj los fiab lev xwb. Ces rov qab tuaj zov zov xyoob zov ncau ntawm qhov rooj ces leej niam tias, Koj txiv, puag ta koj puas hnov wb tus me nyuam muab koj cov koj pob ntawm kav hlaub nti noj tag ntshav los pem tsuag tees mas yaim du lug, koj puas hnov? Niag txiv tias, Kuv tsis hnov koj niam, muaj li ntawd tiag ntag. Muaj li ntawd lawm koj txiv lauj. Ces leej txiv mam li saib kiag leej txiv cov kua pob ntawm kav hlaub ua muab nti noj liab ploog tiag lauj. Ces leej txiv tias, Ub, koj niam, tsis yog wb tus me nyuam na, yog wb tus me nyuam mas yeej tsis lam noj kuv cov kua pob no li, ntshe yog dab xwb pob. Yuav ua li cas lauj koj niam lauj? Ces npaj no niag niam tias, Koj txiv, ntshai dhau lawm ces kaj ntug tag kis koj mus khawb ib lub qhov thee es koj mus txhib ib pawg taws na, es koj muab nws coj mus hlawv thee ces koj ntxias kom nws mus tsij tawm rau nram lub qhov thee ces koj txiav ib tug nkhib ntiv ncej ntoo es koj muab nws xyeeb kom nws kub hnyiab kiag mas. Ces niag txiv tias koj niam ua li ntawd tag kis ces leej txiv txawm ncaj qha mus khawb tau ib lub qhov thee, txhib tau ib pawg taws ces hnub tom qab leej txiv txawm tias, Me tub, nrog kuv mus hlawv thee os. Ces niag me nyuam dab tias, Aw txiv, mus los mus los mas. Niag nyuam dab nim npaj loo zoj zeeg nrog niag txiv mus. Ces niag txiv mus muab cov taws thee ntawd hlawv hlawv kub muaj muaj ceem nplaim cig sib ntswg pes yos ces niag txiv txawm tias, Me tub, koj mus tsij taws rau seb. Niag me nyuam dab ntawd ncaj qha mus tsij kiag ces niag txiv muab tus nkhib ntim ncej tib xyeeb niag nyuam dab rau na, nws yog dab nws muaj zog tshaj niag txiv lauj. Tib xyeeb ces niag txiv dua ntais hauv qhov thee, niag txiv kub hnyiab tag. Ces niag nyuam dab khiav los txog tom tsev. Niag niam tias, Me tub, koj los koj txiv ne? Kuv niam, es kuv txiv mus hlawv thee, kuv txiv mas siab phem kawg li. Kuv txiv muab kuv thawb kom kuv kub hnyiab liav no, tab sis kuv tuaj muab kuv txiv thawb kuv txiv kub hnyiab liav lawm. Ua yuav leej niam ntshai ntshai lauj. Ces leej niam, Ua npaj no ces yog dab, nws yog dab tiag tiag ces nws tseem muab niag txiv hlawv thiab ces yuav cas lauj, tsam nws muab niag niam tom noj. Niag niam ntshai, ces niag nyuam dab kuj tsis ua li cas rau niag niam thiab. Ces niag niam xav twj ywm rau hauv siab tias kaj ntug tag kis tso cuab mov rau nws zov zov khiav mus rau niam tais thiab dab laug lawm lauj. Ces tag kis sawv ntxov leej niam sawv tsees los cub mov rau qhov cub. Me tub, koj sawv los zov mov es niam mus kwv dej los. Niag me nyuam tub tias aw, no sawv los zov mov. Leej niam txawm ev kiag kawm rab dej nqa kiag rab liag ntawm tes ces leej niam tawm plaws txog ntawm qhov rooj ces muab txhais khau rau kiag tig rov qab ces khiav khiav rau puag nrad dej. Ces mus txog ntua nrad muab cov rab dej mus ua ntia zais kiag rau tom hav zoov ces khiav kiag hav zoov lauj, lav kiag hav zoov los mus txais kev rau yuav mus rau niam tais thiab yawm txiv dab laug lawm. Ces niag nyuam dab twb ua dab mooj lawm ces niag niam twb mus tsis tau li. Niag niam twb nrhiav tsis tau kev mus lauj, niag niam mus mus ib chim rov qab txog ntawm qaum tsev. Hnov niag nyuam dab quaj quaj hauv tsev tuaj tias, Niam, koj mus qhov twg los cas tsis pom koj los li os niam? Koj tsis los ces tsuas tuaj tsuas kub hnyiab, yias tuaj yias liab os niam. Ab, cas tsis pom kuv niam los li, kuv sim mus lawv kuv niam qab mus nrad dej seb. Niag niam los txog ntawm qaum tsev niag niam hnov khiav khiav rau nrad dej, Ab, kuv niam twb los tsev na, kuv niam txhais khau twb tig los tsev na, cas tsis pom kuv niam ne? Rov qab khiav khiav los rau tsev, quaj quaj hauv tsev tuaj, Niam, koj tsis los tsuas tuaj tsuas kub hnyiab, yias tuaj yias liab os niam. Niag niam ntshai, niag niam rov qab khiav puag pem hav zoov. Khiav ib chim rov qab txog ntawm qaum tsev tseem hnov nyuam dab quaj quaj hauv tsev tuaj dua thiab. Niam, koj tsis los tsuas tuaj tsuas kub hnyiab, yias tuaj yias liab os niam. Hauv tsev, ab, cas nrhiav tsis tau kev mus tom niam tais thiab yawm txiv lawv li yog kev mus qhov twg lauj, twb yog nyuam dab ua dab mooj lawm. Ces leej niam thiaj fiv kiag ib lub yeem lauj, fiv kiag ib lub yeem rau cov laus ib tsum mov. Ces niag niam mus ces pom kiag txoj kev mus lawm tiag lauj, txoj kev mas yeej loj loj, yog kev loj ntag tab sis nyuam dab ua mooj lawm ces nws mus ces hav zoov nuj xiab nuj txeeg xwb, nws yeej nrhiav tsis tau txoj kev mus. Nws fiv yeem tag nrho ces nws thiaj pom txoj kev ces nws khiav khiav mus ces ntuj los los nag. Ces nws khiav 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 mus txog ntua puag nram tus dej loj loj ces dej mas liab ploog daj rhuv xwb. Nws mus tu kiag ib txoj hmab liab luaj nkaus tus kau liag coj los muab ib toom khi kiag rau tim ntug dej, muab ib toom khi kiag nws duav, tib plhaw rau hauv dej, dej muab nws tshoob tshoob nws ua ua luam dej rau sab puag tid. Dhau plaws tid ces nws txawm khiav khiav taug dej los rau pem txoj kev pem no na, nws txog ntua pem no nws hnov qw qw quaj quaj, ntsia kiag na nws nyuam dab tuaj txog sab ntug dej tim no ntag tiag lauj, nyuam dab twb taug tau nws qab hnia tau nws ntxhiab lawm. Nyuam dab tias, Kuv niam, cas koj khiav koj tsis tos kuv no? Kuv txiv neb twb nco nco kuv, neb twb quaj quaj es kuv thiaj los nrog koj nyob es kuv los nrog kuv txiv neb nyob es cas koj tseem khiav kuv lawm thiab kuv niam, rov qab los, los tos kuv tso. Nws ntshai, nws tsis tos nws khiav sam lam taug kev lauj. Ces nws khiav kiag ib toom nyuag kev hauv deb nws tig loo ntsia na, nyuam dab saib nws tsis quav ntsej nyuam dab lauj, ces npaj no nyuam dab tib plhaw rau hauv dej. Tib plhaw rau hauv dej ces dej loj loj liab ploog, nws ntsia na, Twb tsis yog nws tus me nyuam, yog tug niag tsov mas loj tshaj plaws. Dej muab nphau kiag nqis hav mas ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws, tug niag tsov mas loj tsis loj txaij nraug zees. Ces nws ntshai ntshai ces nws khiav tiaj lias tuaj, nws khiav tuaj yuav luag tsoov tuaj tuaj txog kiag niam tais thiab yawm txiv thiab dab laug lawm. Tias, Me ntxhais, cas koj tuaj es tsis pom vauv tuaj na? Nws quaj quaj quaj, nws tias, Niam thiab txiv, nej vauv wb mus nyob wb es no wb yug tau ib tug me tub muaj 2 xyoos, wb tsis tau coj tuaj saib nej. Nyob kev deb deb es wb txawm tsis tuaj saib nej, tsis coj tuaj saib nej, wb tus me nyuam twb tuag. Es wb quaj quaj es wb pom los tom kev los yeej yog wb tus me nyuam. Ua cas pom es los nrog wb nyob wb kuj tsis pom ua cas thiab, cas muaj ib hnub es no npaum mus pw tsaug zog tav su nrig es kuv tsis hnov tus me nyuam ua suab sab li. Kuv xauj kiag hauv tsev na has mus muab nej vauv cov kev puab ntawm kav hlaub nti noj tag ntshav los mas muab yaim du lug. Ces nej vauv wb ntshai ntshai, ces nej vauv sawv los ces kuv hais rau nej vauv hais tias tsis yog wb tus me nyuam, yog dab xwb. Ces nej vauv mus khawb ib lub qhov es tso hlawv thee muab nws hlawv no. Nej vauv khawb tau lub qhov nej vauv muab nws hlawv na has, coj nws mus hlawv thee no. Nws tseem muab nej vauv hlawv kub hnyiab tag thiab os niam thiab txiv. Kuv ntshai ntshai ces kuv thiaj khiav tuaj. Es thaum kuv yuav tuaj no ces kuv txawm cub mov rau hauv qhov cub, ces kuv kom nws zov mov. Ces nws ua dab mooj kuv lawm thiab ces kuv twb muab txhais khau rau tig rov qab. Ces kuv lam hav zoov tuaj taug kev los no tab sis kuv khiav ib chim kuv tsis pom kev, kuv khiav khiav kuv mob mob hav zoov rov qab mus tshwm ntawm qaum tsev xwb. Kuv hnov tus nyuam dab quaj quaj hauv tsev tuaj hais tias, Niam thiab txiv, cas es tsis pom nej los kuv niam, es koj tsis los es tsuas tuaj tsuas kub hnyiab, yias tuaj yias liab os kuv niam no. Quaj quaj hu hu wb hauv tsev tuaj, tab sis nws tuaj muab nws txiv thawj kub hnyiab tag lawm. Es nws quaj quaj hu hu hauv tsev tuaj ces kuv khiav ob peb lwm los los txog ntawm qaum tsev xwb. Ces kuv hnov tus nyuam dab quaj quaj hu hu thiab nyuam dab khiav taug kuv tus hneev khau rau nram hav dej. Ab, kuv niam twb los lawm mas cas tsis pom kuv niam ne, hneev khau twb los lawm ne. Kuv mam li xav tau hais tias ntshe dab mooj kuv lawm. Kuv mam fiv ib lub yeem ces kuv mam pom txoj kev tuaj. Thaum kuv tuaj txog nram hav dej loj mas kuv tuaj dhau plaws sab tim no na, kuv muab txoj hmab liab khi kuv lub duav, kuv dhia rau hauv dej, dej muab kuv tshoob. Kuv ua luam dej dhau sab tim no ces kuv hnov quaj quaj, kuv ntsia nws twb tuaj txog sab tid lawm, yeej yog kuv tus me nyuam. Tab sis kuv yeej paub tias nws yog dab lawm no ces kuv txawm khiav kiag tuaj, kuv yeej tsis quav ntsej nws ces nws ces saib zoj kuv tsis quav ntsej nws, nws tib plhaw rau hauv dej. Ces tus niag tsov mas loj tshaj plaws lawm, txaij nraug zees xwb. Dhia kiag rau dej ces dej muab tshoob kiag nqis hav lawm na, xyov nws yuav tuaj tau los tsis tau na. Ces yawm txiv thiab dab laug lawv tias yog li no mas ntshe tsam nws yuav lawv koj qab tuaj mas peb kib tshuaj phom Hmoob nkig nkuav hmo no zov na, seb puas pom tuaj. Dab laug thiab yawm txiv lawv txawm npaj tshuaj phom Hmoob nkig nkuav tos ntag, zov ib hmos kaj ntug plaws tsis pom tuaj. Zaum no tsis tuaj ces tej zaum dej muab tshoob tuag lawm. Ces txij li thaum ntawd los ces peb cov Hmoob thiaj li tsis tshua mus nyob ua twj cuab ib yig. Mus nyob yam tsawg kawg nkaus yuav mus nyob txog peb plaub yim mam li mus nyob, ho yog tias nyob ib yim xwb ces tsis tshua mus nyob lawm. Ces Hmoob mam sib sau los ua npoj coob zuj zus los, ces Hmoob thiaj li tsis tshua nyob ua twj cuab lawm. Kuv txoj dab neeg kuv muab hais los rau peb mloog xaus li no, peb mam mloog mus rau zaj tshiab, ua tsaug ntau.